Eléyìí ni ìtàn Àjàní Ògún ọdẹ àpagbé ẹkùn apá kejì. Ṣùgbọ́n síwájú ká tó máa lọ, a kí gbogbo ẹ̀yin tẹ́ ẹ ti bá wa subscribe sórí YouTube channel wa, gbogbo ẹ̀yin tẹ́ ẹ bá wa comment ní Facebook, gbogbo ẹ̀yin tẹ́ ẹ share, gbogbo ẹ̀yin tẹ́ ẹ like. Ìròyìn pátálà kí ojú tẹ́ ẹ fi ń wà kò ní di, etí tẹ́ ẹ fi ń gbọ́ wà kò ní di láṣẹ àdáwà bí. Gẹ́gẹ́ bá a ṣe sọ nínú ìtàn Àjàní Ògún apá kìíní pé Àṣàbí ìyàwó Àjàní Ògún ó ti da Àjàní Ògún ní àgbo rẹ̀ nígbà tí Àjàní Ògún wá padà dé gẹ́gẹ́ bí ẹkùn tó sì lọ sídìí àgbo rẹ̀ tààràtà. Ó bá àgbo náà tó ti dojú bolẹ̀, ó bá àgbo tí ó ti wà ní dídà lọ. Iwájú ò ṣe lọ, ẹ̀yìn ò ṣe padà sí. Báyìí ni ẹkùn ṣe ronú nínú ọkàn rẹ̀ tí í ṣe Àjàní Ògún pé kò kú sẹ́ni kankan tó mọ àṣírí yìí tó ju aya rẹ̀ Àṣàbí lọ. Báyìí ni ẹkùn náà ṣe gbéra tó sì di abúlé tó wá lọ fa Àṣàbí ya pẹ́rẹpẹ̀rẹ bí ẹni yasọ. Ẹkùn náà sì ṣẹ́rí padà sínú igbó. Àjàní Ògún kò lè dé èèyàn mọ́ o. Eléyìí ni ìgbẹ̀yìn Àjàní Ògún tí Àṣàbí náà sì ti di òkú tó dẹni tí ò ní dìde mọ́. Ẹ̀yin ọkùnrin ẹ̀jẹ̀ sọ̀rọ̀ ká máa fi gbogbo àṣírí agbára wa lóògùn lọ́wọ́ Ọlọ́run wà pẹ̀lú wa. Gbogbo ẹ̀yin tẹ̀ ń wò wá ẹ ṣé àdúpẹ́. Ẹ má ṣe gbàgbé láti subscribe sórí YouTube channel wa Àjàní Akéwì Concept, lórí Facebook Àjàní Akéwì Concept náà ni, lórí Twitter bákan náà Àjàní Akéwì Concept ni. Ẹ ṣé mo dúpẹ́.